Tandra shokchur tongun jiktinana dixil humara kirba konsatak Tandra ton bi chuji charambi Sambarandupa tamchidandarashi Ariyalai katangladon jinirkade Chulvam tagdami kannam tan Ruwakanji janam chetumpar Tamchidirkatib daqi churtana to Qaladan savib lamaran bochi Daqib shur pammiqdan jigni Quatina chimburgoni jizonti Shkoson tukji ngutu salda solo Kanumzaq dorsimi garavi khirisa Padma kara jimba nyirkhinga Sozur navniga tirtana jatsa so Quakhtir blama namla solva Andi Zamlan zibi janjugun chogni tan Tukji lortugun yambim tamngava Naqchuda tambarav ribi tarjuchen Korndi chukir tuqbil honchina ba Jimidi god zira javla solva Andi Khivshakan kinim dola jipsi tiri Jimidi god zira yonchila tuhtirim sodu God saran honchina namki nalm jurpa Jigmidaglan bi javla solva Andi Pagban jiktina wanshig tujin chil Druwa tarla judupi tida khonam chog Jirtsit tondan alhonchina nalm jurpa Jigmidi jalvi nyekar solva Andi Shirtara jalvi chibo jivala Nahtara chubi wanshig khawar Sawam pamchuk dungala ronchulurgu Jigmidi chuji wanboro solva Andi Toma vavji dikshignya butona Manchil manrungun sumundomzada par Savib lama dikshig chuji ji Tambi nimi javla solva Andi Samchuk chilang kurungun jirimba mala Kanumza churkir tombal honchina ba Ngardan alonsuda zogba limdrillisal Virmidin aqwa borosorva Andi Tonjidir gombi shenleva semlapu Semnidirik tonjin bi ranjalerton Rang gombi trotsadar nipatan Kharchulu timnyam chudba voyon Domir jala unam barafshan chibichan Khatibtan bi jalmsana salmzadapa Savlami javla sorva Andi Shkokson tukji shinji labdu sol Tonjidir gomba stokbarev shinji lo Riksalon ki jinkama tsallapi Chuzadag domi chumta nyugbatan Kanumzan churki ngororo shig Chimchuk tambar ngayi jibzon jan Arnyuk dihtan rujal sawa kwaqtadani Chogmana soso ronkala churtuna pa Tartuk dorjin chansaram gomzadan Woman chuji yanji pochana Tiksum sarji kanji ngo nida Ransam churki ngonsum tomzada pa Savib lama namla solva Andi Shirtara zonvi yelna taqbatan Nartaran zinbi simnida chulvatan Varda godasalarungo khibar Tiksum dikshiga namji tukji Chindirang jida chulvarab shinji lo Namkatam nyambi simchin tamchiji tonda Yon taq bara zogbi sanjir kubji khir nga dan ba chab taq dor jin chan chen bo kompon kitsin danyin la tobarabsha de tobarabsha wi chi de zogba chen bon hon chen nyen tik ngundu chi kanzon la mi jalon ta zimjin derni jarnem chabrabshi bala la ton ton jon ton ton juk ton ton smyo bale ti tombo la ton te son ni ba jon ton shabag kav ni yanson 顶礼但根本上师，祈祷但根本上师赐予一心相融之加持，愿尽虚空之极有情父母寄生者的四生五智之金刚持的果位，为此大圆满隆尽心地潜心引导文，普现上师言教与潜心备忘录相结合而作宣讲。此有分为首义、任义、皆义分三。首义宣讲完毕，今天所宣的是任义。哦，对了。 Under Zubachim Bonchinian ticket to Moshenang Mundurnam,
소미도 라마담 비잘진 찌르다 전데 제트르도 샤완 달락섬 탐모시 응원조 탐만는 거응원조 냠는 응우지 잘락니는 포이트다 섬요 발리 티tombo capti tombo tenin latan journey brakawatan semertag badan korinyer mi le jimdi taripan khirnin tambatan substituyo balli titombo ringata konto sonen nata terang kasna tuba khirnin tambak kamni yanson 任一来时，大圆满隆起心地，共不共之前行，有无等上师无妙之口传，而如所作之毕露，此有分三：共同外前行，不共内前行。修之正行之之分，皆往生法分三。而今天所选的是第一。第一有分为下慢难得、寿命无常、轮回过患、也知因果、解脱尼和一之上师分六。那么其中的前五者已宣讲完毕，今天所选的是第六一之上师。 Oh ya, ta tuba khirnin tambala, tombo lama tagba, vart lama timba, tama argonshud labatan, sapchin nambak samyo nanga, tombo nita konda sonina terang kapsan sapchik samba, argonshud labak kaptis. 第六一指上师同样分为，首先就是观察上师，中间一指上师，最后修学上师之一行分三。而前两者已宣讲完毕，今天所选的是第三修学上师之一行。哦，对了，他考证，拉玛个公司还比吃啦，tartan phba stag de phba chanchup sangwa chumpar la ten sultan naro pa tilo pa la ten sultan ta mar melare pa marba la ten bitsil she paxam gnang tere marba melare pa marba la ten bitsil she pa kaptis 那么修学上师之一行，也就是修学上师之一行，之前宣讲到了长地菩萨如何去修学法身菩萨的一行，同样的也宣讲到了那罗巴尊者就是一指德罗巴尊者如何修学这一行，接着宣讲了马拉巴尊者一指马尔巴罗一师的这个修学一行。 就是如何医治的宣讲，那么就是今天就是宣讲的是最后，马拉日巴尊者如何去医治，马尔巴医师而如何去修学一行的。哦呀，对，他第那个考证，马拉日巴马尔巴拉，他第那公司还比吃，是个人家都是把个考证拍起来的，工作但是。 Senere karsan tsoma de di namtar cha tsoma zu shet mata ta tereng ge kapsu karsan ge chu de tera shen nin se 那么昨天就宣讲到了马尔巴尊者一指马尔巴一师一指如何修学一心二圆满的这个传记没有宣讲完毕，今天就继续接着再宣讲。哦对，ta karsan ge kapsu chunju de na jitun chimbo melare ba lama ronston hargala tin tamchu zogba chimbu jinayon jit malare pa tenit tamchu zogba chimbu ko nodang ko lumma se guna tertam na maimpi ting ta ronston harga ko jit malare pata on tan jimber mani se gunadante ter tirtang ronston harga ge ta chimbi azine malare pa ke chiwa hunne le chim dirwa yo pisa lamande lo to lang ke ta ngaksan yang ke khiba chimbo tartak marballo tsa jibshava tenit tservle jibla marini tela son shi son dad de jibsun chimbo malare pa teni na tarta
lama ronston harge ke long tamba start mung chama tu luar yo sim samba lami shos korne jitin chembo melare pa inna marbaloza solte shin marbaloza kamdan ta on ton thomma ta on ta jitin chembo melare pa ka on ta te sammi number to ba thamchi den garni ta tarchin te ma mehi pa ka te ta ta chi nyam khar tiene zonte gypsum malari pa que marbalo la lingo irsum to toki chusum te la malaji te son chen dren son jawashi tundu ji te ta que cause te l'autre marbalo que kung ta chilla lingo irsum te chek konga lingo irsum te berwande yak tendi konen togi chusum te kung chilla modo yembe kung chushet yembe togi chusum jen ta chirka dam ka chi son ta te shepi kaus te jitun chimbu melare ba kung ta chujena yonere ni tendi konen togi chusum jen de shana sona chok ta chun de te chilla jene yeno son te melare patesta tan shaho chahi telana ter danri son 那么昨天就宣讲到了，首先摩拉日巴尊者遗址隆冬那个上师以后传授了，也是迄今传授这个法以后传授了大圆法，但是因为摩拉日巴尊者没有就是无法成为大圆满之根基之故，那么就是说无法调伏他。那么隆冬那个上师就是有神通编制，就是说我是无法调伏的，因此之过你应该去遗址，就是说心意的心救密的成就者，就是说大意是马尔巴应该去医治他，因为隆冬那个尊者是有神通、有编制的，因此此是你具有所缘的上师。那么当隆冬那个上师如实收集知识，马尔巴听到马尔巴的尊者的名号知识，就是此时就是无比的生起欢喜心，就是热泪盈眶、汗毛竖立，生起无比的欢喜心，一定要见到，就是说这个上师就去。如同隆冬那个上师所收集般的去寻觅马尔巴，当他见到马尔巴尊者之时，就是说所有的分别面当下消失，处于这无可言喻的这样一种状态当中，他就祈请说，就是说我要把这个生育供养给你，也祈请上师赐予这个仪式和正法，愿我即生，愿赐予即生成佛。那么当时。马尔巴尊者就说：“那么生育供养当然好，但是要仪式要赐予你是不可能，要么就要赐予仪式，要么就要赐予法。”如是宣讲以后，马尔巴尊者就想：我到这里来是来求法的，那么自然仪式是不需要职责，赐予法即可。就如是宣讲到了此处了。我这他第大得比较适送。说这个喷的跟了说你们些比，你看了你是你比，就是了，三日日马是女，这个技能的路呢，三等级拉米装的，不的是呢，你都三日比，怎么看没关系上位，拉马现在完全黑不起行的。te chochi ngin nam to de langtir sod nyam ba yinnam ni to shir tonok son jab tu pelne ni to shir ndongi shon reson dan de re jit malare ba ta ta chik son ton de chok 于是他在上师那里住了几天以后，他就到南岩一带这个化缘去了。结果得到了21藏斗青稞，他用其中的14藏斗青稞兑换了一口四角铜锅，剩余的7藏斗青稞装入口袋里，然后带上铜锅等回到上师面前供养。马拉日巴把青稞兑进上师房间，并放在地上，几乎占满了整个房间。上师站起来骂道：“
你这个小伙子好大的力气，你想用手压死我们这些人吗？赶快把青稞给我拿出去，边说边用脚踢他，必须将这些青稞弄到外面去。哦，这等于这当地他说他都给出什么这个他的这种马巴罗在跟米拉的都给出什么这个伦蒂那伦蒂，也没被去空个松，也没被都给出什么这个人，都给出什么的呢？查看的。就用就那马里，真的说的，他们那里把个空个他，他这个他去是那样的人，等的都给去什么那个弄大的去的那么来这个什么的，马来里把的啥子的了，落着口是这样子的，一口的了。Malariba, Tachi Zajin Tonji Timda, Zona son di Gonana Tachi Nickel, News Chicken Lons on Katan, Dorna Halm Nickel Ridin and Tatimda Tracy, Nihasam in this song, Timda Lonsons. This on the Gonana. Nickel Tribzik Sangaza, no Kazi, Tanti Tunk Trug Gina to look at Santan Chiba, Lamiton, the Bulte Shinditazo Tati, Malariba, Hitchin the Inisal. Nito the Marvar Loza Kumdan Cheers on the day. Sas usually some content, Darjans, yours, Dartans. Then the Lama Tarta Marvaloza two that and that you hit you Yakutan, Conchaga Chimson, Ringarkichu Akatani Tamchiton, and Kanjuk lived at the Setan in it. The Setan in it. I conch number Tamchiton and a day. Understand yourself some aims on the question, NATO, the charity, so. How doctor to the Doquin none to the NATO, the Sherandong, Gishon, Rex on this. 那么当时就马尔巴意思就是要么就赐予这个仪式，要么就赐予法，两者是同时赐予是不可能的。那么当时马拉热巴尊者心想，来移植上师的目的就是求法，那么这个仪式自然可以自己去这个寻找。于是后呢，就是因为这一带就在蓝焰地带，他就去这个花园就画这些食物，画得的结果呢就是21藏斗青稞。那么他把其中的14藏斗青稞就兑换了一个死角的这个铜锅，那么剩余的7藏斗青稞就装入口袋中，就是说背着这些，就是说来到了上师的房间。因为这个就是马拉热巴尊者力气很大，当这些就是青稞放在这个上师的房间之时，好像房间都在震动。那么当时上师就实现这种愤怒相，就骂道：“你这个小伙子力气很大，那么当时你也是这样，就是说用房屋，就是会用房屋杀死了很多人。你现今是不是想把我们压死？那么赶快把这个青稞弄出去，如是就是呵斥他。”西是上的东北的pel松，但西是上岸的东北一带的亚拉马拉顿的pel松。那么最后呢，马拉巴尊者只供养那口空的铜锅。该去来米家呢。我啦为啥呢？罗马代表着蒙古文化有本扬州大龙巴当兰比米当年节气当不了吧？我同马主编第二年是7月8号的，第二去年是。因是当我讲第二双倍，第二你是7月7号
파 담시베 추지 세르와 도보 흠 파팔라 니 디아그르네 카와셰비 추 에옹암 지정 지정 추 군한 호트라카반디 니 냠로 단더리 뜻다고 손리스 손던데 쪽 一次，上师说，许多来自卫藏对我有信心的弟子，经常遭到扬州、大龙巴和廊巴地区的人们的殴打，以至于不能顺利前来供养饮食。你到那两处将一只冰包，这也是修法。如果有效，我会传你窍诀的。于是，摩拉热巴到那两处地方降了冰包，回来后请求上师赐予窍诀。上师说：“你讲了3粒冰包，就像得到我辛辛苦苦从印度求得的法吗？”我的他都没来的巴个了，他那个马巴个看卫生说那我那个罗马蒙布有那里当那他都他们知道那扬州个。양종 그 스타롱 바다 알레비 미가 돈덕시 콩글홈마 탐지 jo는 다 지금 조카 적시 다 지금 버와 유츠 탐지 도는데 촉손으리니 다 주때 사자 때니까라 시르와리 포다는 대형 주인 대저 당것도 스티르선 대야 손데 집쯤말아리 바그 일티르니스 시르와 쳔보 팝 시르와 쳔보 팝 살티거나 시르와 쳔보 팝요니 제가 담고 건 손로지데 저 시르와 도막선 팝발라 다 큰거 자거니 스카셰 그 춘데 단 안자문자 더 영어는 말이니 대 손조는 말을 손데 추마 손들이 那么当时马尔巴意思就是说，我有许多来自违章对我有信心的弟子，经常就是遭受这个亚洲大龙巴和廊巴地区的殴打。不光是这样，他们途中的这个就是饮食，还有就是供养的这些都被他们强拒了。所以你到那两处去降冰雹，这也是修法。如果有修的话，我会传你窍诀。那么马拉热巴就答应上师，以后到次娘地就降了冰雹。降了冰雹以后，就回来就祈请上师赐予窍诀时，上师继续说：“你降了3粒冰雹，就像得到我辛辛苦苦从印度求得的法，就会传给你吗？是不可能的。”他即将去国际战争赢呐，后头拉开完的，那样年老人的文为后能活动。ngā lā yōng nīpa chīmbu rāṃ shē pē tē lā tā tī sācā tā sāṅ kē tē lā tō tōng tān tō tāk tōmbā shō na pāñcī nā rū cīk sīk lī sīk lā sāng jā yu dāng ngō tē kio lā tē rīk sōng tē yōng tō tāk tōmbā shē tē chū shē pē hē hē kio jī rīk sāk pē ngāṃ pē ngē lī chūk lā mā tū pē shē pē dāng ngō khuān rū kāp lā tē lē wā nām Arguzirva, Kere Yenos, Ron, John Trappe, Godcho, Nam Zansi Yena, Sot Gon, Ta Choranki, Yamdroba Namji, Lostin Chuk, Lakava Namji, Murkano, Su Horochi, Tishona Dangotiri, Timan Nishola, Mancorson, question that Tiri Yitched. Tram Mambot di re question that question and reason. 如果真想得到法，就是南辕拉卡瓦地区的人们经常殴打我那些来自聂罗罗的弟子们，并且对我也是非常的亲密。你去那里督促他们，如果咒术你念的话，逐渐成效的话，那么我就把大侄子拿罗巴一生一世成佛的窍诀传授给你。在那一处咒你同样得到了预期的效果，回来后又向上师求法，上师冷笑道：“嘿嘿，你想要我不惜
不惜生命求得那些还带有空性、温热气息的窍诀，作为你造罪业的赏赐品吗？是开玩笑还勉强可以，这实在是太可笑了。如果不是我而换了另外一个人的话，那么也可能会杀了你。现在你自己去赔上亚洲地区人们的庄稼，是拉卡瓦所有的人其实会生。假设能做到这一点，我就传你窍诀，否则不要来我这里。受到上司这样的呵斥，他伤心到极点，几乎万念俱灰，哭了很长时间。对。다 됐다 양 멜라레 바그 손데데 롭터 라카반디 탐치지 콩고다 냐로론니 원위 롬만노 돈덕 노시 코안나나다 롭터 라카와 탐치게 니바 침보든도 시에기네 데탐치람 테톤 터떡 톰바식 쇼나 데초안나데 반친나로 그 섹실리실라 상제 어담고데 콩고 테라소 야지데 집좀 말아래 바기온 트 다타 야티 롭터 라카와 탐질란 튑시는 터떡 톰바시 시데 데 말바로 로자가 금다나 쇼데다 콩은 터떡 톰바시 시였는데 다 코안는 데 반친나로 그 섹실리스 사제 아담고다 테르선데 데 말바 로자가 코는 다초 अर्धबाक्सा बिरलांगनला खुंग लिटोला मातु पर जिबर दाम खंड जालन थलेवाते चोर गुजे जितो चो सिमो चेनरेता ताच छजरे सिमो चेनिना ता गोका खोरजे कौन नते काचाजरे तेमन ममा यंज चंदिना चो खोम मन जानजी एम बिचो खसतन रे ताचर के अन ममा छुर गोज चंजी ना tham yanro banam jian ta loto tamchi seragu chomson telana chimbo jup laka m tamchi kan satsan chana yarak suwa hodana de lortin jatsal m tamchi ton yarak su tumnu shona de dam ngter de manji chanzi nan khong shok te nan man korson de question tun jas de question zabi kaps de jip malariba 다지게 다 심자는데 스카블레즈 잡 던두이나는 다 추톱사 메크섬 말아레바 이치데 몽보데 음자데덴테 니 던두 데주단레스 同样的，如果你想真的得到这个法的话，那么马尔巴上师就来源卡瓦隆地区的人们经常就是殴打我那些就是来自尼罗若的弟子们，同样的词，这个卡瓦隆地区的这个人们对我也非常的轻视。那么你如果去咒住他们，如果念孝的话，那我就把大智者那如把一生一世成佛的窍诀会传给你。那么摩拉人巴尊者就答应以后，同样的诅咒你也达到了预期的效果。效果以后就会去祈请上师，所以这个咒你已达到效果。那么请赐予就是那罗巴大智者那罗巴尊者一生一世成佛的窍诀。那么当时就是说。马尔巴尊者就笑道：“作为你这个造罪孽的奖赏品，能把我不惜生命求的这个还带有这个空虚、这个温热细细的窍诀，会赐予你。你是开玩笑吧？是真实还是开玩笑？如果是开玩笑的话，实在是太可笑了。如果不是我的换成另外一个人的话，也有可能会杀了你的。”如果你现在能做到，就是去赔偿这个亚龙地区的这个所损坏的庄稼和卡瓦朗所杀的这些人起死回生的话，那么如果假设能做到这样的话，那么我可以，就是把窍诀传给你。如果这样就是无法赔偿这个就是亚龙卓地区的庄稼，或者是拉卡瓦地区起死回生做不到的话，你就不要到我这里来。收到上司的呵责以后，摩拉尔巴伤心到了极点，因为如是老累以后无法得到法，伤心到了极点以后，几乎万念俱灰，哭了很长时间。这人对告示，他内蒙内边拉玛人偏呢，但你去拉玛波人他们都。مرجع مافسد كلام شيء نقدم كتير بيه نه ماتون چليرم بو شين دوبي نا
tarmando di hobby kar tsirochi te tsarni adam cha stella togi cha ngarang ki joson te ver dag chumit khana chertar shi lagsibe te ver manchibi khja ngarang ki tharcha kapo chiwi chu mete chora nyeri che rep shigndube che ramdu be ngir dam gomnina center sanja sa erjaya tawa yin so jarda zambo de non reson 第二天早晨，就在这样一种此时，就是第二天早晨，就上司来安慰他说：“昨晚我对你训斥的太重了，你别不高兴，慢慢来，不要着急，我会传给你窍诀的。你是一个勤于做事的人，你帮我儿子达玛多德建造一座房子，竣工之后，我不但传你窍诀，还将为你准备仪式。”马拉日巴尊者说：“这期间，如果我没有得到法而死去怎么办呢？”上司说：“我可以保证这期间你不会死的，对法也不能太夸张了。比如说你是一个十分精进的人，如果能够下苦功夫修我的窍诀，也许几生也能成佛的。”如是般的谆教诲了一番。我这大等着意思大没来的把你等着这个的那么那么的marba shon de ta kong ke lan dang sam mambo zon na ta tham mon de don de sita ta chumar ga nam jir ma shit ta na kali cha nga ma thon ta na kali cha dang ter yo te na chu ta ji lir kan ji kwan kyo ra za ten yo ka ni kong tar man do de la ta ji kya zan khar ji go ni te tsik chan na te chola dang wo ter te ma chen na to gi ja chola jen son de to son di jip chen mala re ba ta te vartana khong chu ma to khen jo na chi hi ni chi ri go khe jo na chi shi go son de ta te vartan mo khe khong ka khara so jo nyeri chi wa shin du ben na ngi dam gom nina cendren ten sa ja chen erjade ta stava yin so jarda monte anaz 如是马拉日巴尊者在哭泣当中指示上司就说：“昨晚我对你的这个喝醉也太重了，你也不高兴，慢慢的不要着急，我会传给你窍诀的。听说你是一个善于做事的人，你帮我的儿子达玛多德建一座房子，竣工之后，不但我会传你窍诀，还会讲仪式，就是说为你准备仪式，如是做了安慰。那么当时马拉日巴尊者就说：这期间如果我没有得到法而死去怎么办呢？那么上司说：我可以保证这期间不会死的。那么听说你是一个非常精进的人，那么能够下功夫修我的窍诀的话，即使你也能成佛的。如是般的谆教诲了一番。哦，这对人人的哈尔杰人那是的卡尔登布，那的大根现在这什么的卡尔什现在这什么的卡尔什最是这呢，他们这是怎么的弄个关键的去黑呢三么了多么的接触呗。जब चन्ने गर्भाशी शोन रेसम 之后呢，就是说让马拉日巴在东山建一座圆形的房屋，在西山建一座半圆形的房屋，在白山建一座三角形的房屋。当所有的房间精建到一半的时候，上司又来喝止，命令他把全部拆毁，并将图示放回原处。在背运这些图示过程中，马拉日巴尊者的后背上生了一个疮。我这大等于块子个还说是东部那的大根，像的这什么的等于这，些个这在的跟那的马巴像的关键的这那的三么多么的这这说的三么多么的这个这
Di tatsuna te jitsimala riba sik marto te lirkalin yon mare kon sik turu sagor turu sondi jab ta wakwa tit da te gas sik te tanlong son da timda riba rindun timda ma son res 那么如此般的就是马尔巴这个意思，就让梅拉热巴尊者在东山建一座圆形的房屋，在西山建一座半圆形的房屋，在白山建一座这个三角形的房屋。那么当这个房屋所有的房屋建到一半的时候，上师又来呵责，要求他把这个图示返回原位，因为在这个建造房屋当中，因为只有梅拉热巴尊者一个人在这个运备这个备运这个图示当中，背后就是脱皮而生的一个窗。 Tere lama la zimpel ron kyombale mo yim la zimpel ron le yis ndo war ndu nyamne zim mapel war ngine chuj tros tane yim ji jang churna war jibe zama mambo shi ji ngal si ji la ngi sar chho sone jam ju ge long da don ba ze nan res 他想，当时马拉热巴尊者他想，就如果请上师过目只也挨骂，假设请师母看的话，又会说在夸功，所以没有给他们看，只是肚子的哭泣。随后他招呼道友去祈请传法，师母也祈请上师赐予他。上师对师母说：“你去准备一些丰盛的这个饮食，然后带他到我这里来。”摩拉仁巴尊者来了以后，上师念完皈依的传承，传完皈依就是传了皈依。哦，这他的galvala ma的日巴汤红中的拉玛拉是人比较个土尔公子的呢，他question is the master make。他们yem la na te zimbl de chana na ta chi lam yem tala na ta chi duin dongon dan chaun dan master mekne tu argon da zimbl mapchas te ta chu je trotn se tenne yem ji lam kam dan to na de la chur no war shi shiner di ka sana na te malbar loza ke Zama zon mambo shig ta chig malari pala tong te kong tsara chho son zama mambo ze jimbo zon mambo shig malari pala non ni ta tong da marbalo za kam dan de chson de kon na ta marbalo za ke tomar jamju ko lon za na jamju ko domba za na te kan thamu ji chu sha ba yin 다 토모 마인 바가 성적당 구나 안던다시 그소네 나루 남터가 셔트는 노르디시게 어나네 초지 고와 까모이는 손베 치만 초르 답바tab보지네 라미 쪽송 주비 예담 잡보지 데네 장가 송이지 잡처비 셔셔트네 Karlur Shinni Sangi de Chochi Kartrivji Chao Gatok Ganzi Ratan Chi Chatok Yobashi Sik Tevki Jam Muki Tribata Adam Jin Dribala Jarni Dribjak Jurji Akson Reson 那么当时就是因为这个就是修建房子之时脱皮、生疮和颅骨。那么此等状况出现之时，像当时如果让师父看到，就是上师看的话，只会挨骂；假设让师母看的话，只说他在宽供，所以说没有给他们看，只是肚子在哭泣。那么最后他就招呼道友们去祈请传法。那么师母也祈请上师，就是赐予摩拉热巴尊者法。那么上师就是马尔巴上师就对师母说：“你去为摩拉热巴尊者就是准备一个丰盛的饮食，让他饮用以后，然后就带他到我这里来。那么如是饮用以后，就来到马尔巴一世尊前，摩拉热巴尊者以后，尊者来了以后，就是上师就念诵了这个。”皈依的传承和传授了皈依戒以后，就说这些都是共同之法。如果想要不共的这个迷中窍诀，也需要照样这样去做。
随即又简略地讲述了那罗巴传记中苦行的情况，接着又问：“你能够这样苦行吗？看来很困难吧？”听到这些，摩拉热巴升起了强烈的信心，泪流满面，并且立下了谨遵司命的坚定誓言。几天过后，上司出去又将他带到西南方向的一处炫耀位置，说：“你在这里建筑一幢灰白色的四方形的9层楼，加上宝顶共10层，建好后不会再让你拆毁的，并且传给你窍诀。你一心修持之时，我将会为你准备修行的口粮。”다 뜬리 말라리 발라 짬주고 돈 바자노 뜻몽 다추 때인 다트모 마인 바그성 돈 바노 기나 안든다시 구선에는 나로바가 남트르 까와셰츠르남 누르디 잠즈 말라리 발라 손노 디 갑스는 티 말라리 발라 다 지금 다 지금 잡을 때 오는데 안체만 처리 그 답바닥 보시지다 다음 남쪽 손하는 다과 줍는 삼지제 담자 담부즈 말아리 바고 저 디네 데 말아리 바더 말바그 잡스를 쳤다다는데 할롤 신네 상극지데 초진 카트르지자고 거톡 간즈라다 제톡 요바시 지 대휘나 메히 대 줍사르디그네 저한테 담은 저 드발아 다 지금 드발아 저비캅스는 지금 조카이나 촐라 손다데 손리스 那么当时马尔巴上师就传给了他了这个皈依戒。那么皈依戒以后就说这些是共通的法，如果要想得到不共迷中的窍诀，应该这样去做的。接着就讲解了就是那罗巴尊者苦行当中的简约的讲解了苦行的情况。那么接着如是讲解以后，马拉巴尊者听到这些苦行的这个经过以后，升起了强烈的信心，就是说因为这样信心以后泪流满面，并立下了这个谨遵司命的坚定誓言。那么几天之后，那么就是上师就带着他为这个随从他就是来到了西山方面的一个显要位置，说你在这里建一栋这个灰白色的四方形的9层楼，再加上宝顶就是共10层，建好之后不会让你再拆毁的，并且会传给你窍诀的。你一心修持的话，我也会这样为你准备这个修行的口粮的。대우전 등 카르지메 때네 직급라미 특제 외치는 섬지 그슬라 도침보식 들쇼와 야 매드 주네 독소 니점 좀바나 라마션데 즈네 나르지 도텔라 드칸이 샹손네 짐슨시베 닐로 니 볼럽 정니 제남들 곰바 남지 초지 어요마요 돈데 톤라 라니스 쵸르손네 양 카르치네 흐데 도블라네 라니스 짤 야 초지 초런기 론라 쇼손네 블라네 나르타르데 비작테 찌비 카르 던토롱이치 게발라 가르바식 쇼온드리소 当他在打地基的时候，上师的3大一字游戏过程中滚来一块大石头，他也就顺手用来这个起这个地基。2层楼刚建好，刚修好，上师来看，指着那块基石问道：“这块石是从哪里来的？”他讲述了有缘由。上师说：“我的几位弟子是修深远次第的瑜伽师，他们岂能作为你的奴仆？快取出那块石头，送回原处。”他又从房顶开始撤掉，取出那块石头，送回到了原处。上师又说：“你自己再搬回来放上去吧。”他又搬来如前一样放好，继续建造。当第7层楼建起时，他的腰部又生了一个疮。다튼 주제 때
콩그 쿼르트 다선 그 드브지 떼오시 지고선 저터즈 지고선 디나 따르데 식장 맵시선 다 멜라레바 그 약선데 쿼르트 떼오시 지티 지비카스 동 뮤란디게 뮤네타나 다지 콩그 따르타 마르발로자 그 오나나티 somma 아니가 찌모찌데다 도즈 저 chance te dote gerson ikavse te dote armi nade di tendu yara psikche son compagnie de psiksardige te marbalozation sur zigdikon nate doze chose tana mune na jas de kan yon resident de chekel homma tendu tutsam ke tu chera on le kong dana dinre son da chu kong cha zigdine na marto kong rawni jinan durgomba homma tamchi chwa hoyon marini don kemande mar sigdade don de ragni sa harachur yao cherke chercher ho yara chigson yakson de ten kemande yam ni tokotra sigdade samar de sig dir do de on ragni sa cher yao chercher ho so chercher on de yao tir chikwa ge shad chik teni yaranen ta kemande chagdan chig bikas te jip malare ba ge jak gas shitan那么当时就上司要求他建一座，就是说一幢，就是说四方形灰白色的石城楼之势。那么建好之后不会再摧毁、再拆毁的。那么当时马拉热巴尊者答应了，答应以后就开始在大地基之时，那么马尔巴尊者上司的这个两个大弟子的在游戏过程中就从山上归了一块大石头。那么马拉巴尊者顺手就把这个就是石就用来这个起地基。那么此时刚好上司来看事，是制作这块就石，问这个石是从哪里来的。那么就说马拉巴尊者就把这个缘由就讲了一遍之后，说我的弟子岂能做你的这个奴仆，而就说把这些石头返回原处。返回原处以后，那么就是说就有再这个就是再来起。那么马拉巴尊者答应了，有这拆了以后再把石。刚才就是说滚来的这块石放回原处，最后把这块石由这个切在这个地基当中，如是而见到见到这个七层楼之时，他的腰部又生了一个疮。好了，对，他出去快去进出去了，前节南北，就干吧，今年。总共的几百是这个上这边前容易这样参的了干巴这样不上的意思。上司又来对他说：“你暂时把这个工程放下来，在下面修一座带有12根柱子的内殿。”他又开始修建。当这一建筑竣工时，脊背上又生了一个疮。哦，老师，他这样去个这样个，这咱们就等着是。那么今天的法就讲到此。哦，这他们去的去那个土啊学，他我们那么了定的去，然后到把这入过呢，我们这到的干嘛下去到那米做上个关入去，到过那个的基本的等于上的意思。那么希望大众把此的铭记于心，你要依止上师。能得到真正的修成法的话，那么应该如是而就是说苦行而依教奉行，上师如何吩咐都应该这样去做的。因此，这个为什么这样详细讲解的原因也在此处。而且，那他们的马来西亚个前南巴拉是马吉呢，这个咱们这个确认这就是当然了，拉马拉等年呢的拉马跟地区是也是小。مطلب نه دانده تیمزه تا مطلبی تگ چوز جوب سمنا زوباتیم بگو چو یان تا بازان نته چی جوب داده تگ تا چی می لیستن لا نیم بوز لونگ سامن دا ماری نی در تاوت آنن در تولا زازم چی نیم داده تولا شوا شنچت آنن در تاوز وما لما زلافتین تنی زانتی ته لغلن اخسیم دیپ وما گوسی
那么为什么这样详细的原因是很多，就是说对此等法情事，不光是这样，就是说好像把上师当为上师这种做意是根本无法做到。如果这样做不到的话，你像实修大圆满法会上实生的人生具有意义是很难做到。因此，这个在讲解知识，希望大众铭记于心，以后在意志上师之时，应该如你去奉行的。야, 오면 라마들 팀선은 때렸대면 다 지금 거거거다는 우즈년즈 그 라마 팀나 때렸지. 如果真的真心想依止上师，应该如你去奉行。如果说是一种欺骗，那么欺骗或者道貌之相，那如果这样做的话，那就只能这样。对。근데 지금 지난번 람토자 지금 저가 취재 이화자 아문 섭다데 지난번 시작이었다. 다라브리다는 때 취셰다 시작 취득 그래서는 그 지르득 마스터 지브산 조지 지금 막 차례 다는 취셰다 시작 지브산 레니 대 지브산 조는 제가 카토 롭자치 제가 대 쟁은 조는 제가 진짜 카토 롭자치 dimz ranzin tamchid pongla mabjir ranzin tamchid no nyarwa mampin ron ko nati tapa minna ta kana inna lama la si tapa yones gu lama de tarom na tarom te zade da zan ta si shonna manchu te men janjina ta ron ko nati mar pailan sona de chorneri na marto tan dimz ga nane zuhwachim bojijur lingam sagjur timzike siganen gumban maris 那么如是详细讲解的原因，就是让你们步入正道，也让你们修成一个清净之法。那么有些人讲解越糟糕，越成油条，无法听进；而有些人讲解以后，自然对他的相信有益，对这些有益的弟子、真上的弟子，非常的感激感恩。那么这些对这个是无益的、无法讲解、无法听取的这种呢，那么自然希望大众就是要深思的，不要做到损害自己自他一切就堕落之因，不要做。如果你没有信心的话，一边在听闻这个大圆满一放造罪孽是没有任何意义的。如果没有信心的话，你可以去医治其他的上司，或者是你返回到你的家乡去。那么此的你要深思的。老师，这家子去南把个去下的下个去的了，一接去这去这接去的去这了，一的接去这哎样个。te mayonti tamangi chinambala ndrimbikarwa menrene ron kangan rogo na tundun rogo nrindana dunyana mar te nguma chu shata shaka chi yit chi yon jitana terta undona rajita ngarta mandra na chichari ta chi njir dogri yonna te nditra danna machukji chiga mekisi 那么如是办的如是详细讲解以后，对你的这个就是你也非常深信，而且对你的相续的这个修法也有正义，那么自然是这样的话非常好。如果没有的话，那么自然就说也有可能这样详细讲解以后，对你来说的话就是没有这样一种缘分了。那么你可以离开。如果自然说是对你相续有益，也深信对你的修法也有益的话，自然你就留在此处继续修行，这样做是最好的。我想个拉玛他们之间呢，得到他们去了，该话说是入吃拉玛兰的有吃得到，去南巴拉肉个山的意思。因此，之故就是说，祖师们对这个法是如何苦行的，一直上师对上师是如何视上师为这是政府的义作义，那么此等就是如是般在做宣讲的。对，用个加本真上那个搞是做把全部一起拉玛的。shaggon rini ta zokpa chimbo yikib lama do shed go jir go tani zonti na ta ngomi zawzu tamchi kambo kona na te jimtsin yoniz ke jinik jimtsin yoniz jir konri shan ke jimtsin yoniz shaggon rini marto na karo zokpa chimbo yikib lama ta na khotan ra zan tamchi ta na te sende an na te seshtuk la varchi yo je seshma magdur je nyar varchi je ngoma joji rini 여기 잡을지 이기라마전 탐지지어는 다 자즈지 이거너리시 尤其接着就会讲解大圆满的大圆盛会，那么此时就更应该谨慎的。那么讲解听闻者应该居住理由而去听闻，讲解者应该居住理由而去讲解。如果没有任何理由而去讲解的话，自然就是自他会堕落，那么受障，最后就是做金刚地狱之因的。因此之故要谨慎，要居住理由的。哦呀。
哦呀，打少年所中的呢，少年去吃没事。他说明天是诵经，明天不讲法。说那么的，他们这的这个吧，你的童年，你别站那么放弃，这个难吃，完了出吧，这边错了，这吧，这了来个。